Ото тугу сөбүлүүллэр эбитий? Холу эн хин элбэх сиргэ эмэ гастролужун ыыттын атын куораттарга бытта. Онно то тугу сөбүлүүллэр? Хин сөбүлүүллэр эбитте. Биһит ордук ханнык аспытын сөбүлүүллэрий? Онно эн онно өссө тугу эбэн биэрбиккиний кинилэргэ на? Уопсайынан туох диэн билиҥҥи үйэҕэ киһи тугу барытын сиир Гастроужин диэн биир үчүгэйин били эн аскын кэпсии-кэпсии. Хайдах кэпсииргиттэн онтон тутулуктаах. Бу холура мээнэ ылан тархаттаххына бу аҥардас хаана холура биһи суба иһиибит диye холура улуох деликатес инниена. Онтон аата кэпсээбэтэххинэ атын ааһан бара туруохтулар. Онтон хэптээх подачаҕа аны билиҥҥи үйэ аныры үчүгдүк киэргэтэллэр. Алааттан буруо тахха турар, умайан таххыан сөп. Хантан эрэ туохтан үөһээ өттүттэн умайан аллараа түһүөн сөп, аллараа өттүттэн уоттаххын сөп, уустаныан сөп. Оннук кудук били подачаларга сииллэр. То есть эн хайдах киһи осенен мэйиитин олорооһуна буллаҕына ас били минньигэс эрэ буоларыттан буолбакка опсай били эстетическэй подачаттан эмиэ кырыһыабай эмиэ кырыһыабай буолуохтаах. Уонна Киһи хараҕар булаалла булуохтаах. То у нас строганина 100%. Но даже строганина били клиеммин уруһуйдаан көрбүтүм. Онно где-то холуура төрдүнтэн үөһэ хаастаах киһи балыксыт обязательно уонна булчут буолуон сөп уонна конкретный мужик холуура ааспат бибитин хаатиан көрөн дүү. Чего-то хааман иһэр кэнниниир онтон били баарга барар үөрүү көтүү оҕото Аны эн хадда ууран турааны онно көрө Анаатах былаана биһэ туох ата система подачи биир хасты түрдүн сүкүндэ холур баас сакаастыр индигирка строганина уонна холура ча туоҕара утах хакаастаата ити барыта биир мүнүүтүһэр берилен иһэхтэ он мин көрдөрөн туран кыһа туробун уонна холодильник толорон иһэр ону көрөннөр кэлэлэр аны буллаан алараа мутукчалаабытым уонна туус биэрэс куппутум ону мутукча хаттаатаххына хыт эмиэ аска хайыыр эбит оруолу оонньуур холура бу хыттыгын уонна кэпсиир буолан тундраҕа бар буола албыккын диибин ону хыттаатын уонна дьэ бар буолбуккун онтон дьэ бу боробалаатын диэн он дьэ туох бөҕөтө астыналлар Уонна туохтар бааллар чэ Москвалары эмиэ үөрэтиэххэ наада. Строганина оҥорорго. Билбэттэр хайдах строганина холобура биллэр шеф-повардар маннык дииллэр. Как правильно разморозить строганину диэн холобура. Уонна холодильникка угабыт. Плюс 5 градусов индиан этэллэр ин. В течение 3 часов и рыба начинает растаять. И вовремя били бириэмэтин булаҥҥын быһаҕын диир. Потом туда апельсиновую седру и апельсиновый сок и немножко соевого соуса. И так простоять еще полчаса, и блюдо готово. Диэн холоронник кэпсиижи дьонно баалар буону. Тоҕо и строганина инедин ааттыгыт диэн холобура общая философията быһааһын били строгать диэн туттар буллаадьы. Онно именно аны этэллэр өссө кинилэр иһи сиикэй балыгы иһииттииллэр. Аны мен хата биһи сиикэй иһиэхпитий диибин. Биһи сиикэй иһэппит диибин. Биһи таһадьа кыйыс тымныыбытынан минус 5 градуска биһи балыкпыт эппит буһар диим. Уже буспут эһи эти биһи ыламмыт быһабыт диэн. Уонна именно строганина балыга диэн подлетка буолуохтаах. Сайыҥҥы, күһүҥҥү улов буолбатах. Именно туох подлетка. Именно 5 градуһы 34-дөн 5 градуһы хайаабыт хаппыт балыктар буолуохтаахтар. Оччоҕо ол балык уже ыпыраас балык кэлэр. Учуонайдар үлэтэн тураллар 37 диэбиттэр дуо? 37 градуска 7 чаас иһигэр уже балык бэлэм буолар. Онтон буллаҕына биһи ол даже тоҥнуу иһиргэ дьэ. Ыйынан били хыппыт балыгын ынырык буолата. Аны сибиэһэйэ үчүгэй. Оннуттан эмиэ хорохтор этэллэр. Холобура эһиэхэ хака иһэригэр били барыта туох диэн томмут диэн. Туу барыта тоҥороот диэн. Аны анараа диги наоборот барыта бу сибиэһэй, бу кэлбитэ, даже томмотоҕо ин диэн били этэллэр. Аны то спецификата оннук буолуо диибин. Холобура биһиэхэ хас ыал аайы кэпсиибин, маннык туох ларь турар диибин, морозильник. Ларь аҥаара тиийдэҕинэ эр киһи Тугур гыныахха наада диэн толоруохха наада диэн били туора Ларын туора буолаарын то ли бултуу барабын дуу, то балыктыы барабын дуу диэн били толорон биэрэ. Көрө сылдьан. Ол почти хасыалаайы бар. Ол ону хаһаас. Ону анараатах оннук буотах буо. Биир бытыкааны холодильниктаахтар. Даже ол киһи телефонна там мне морозильник нужен дииритин бастаан. Аны да есть кэлбит бу билим аны мечта диэҥэ бытыкааны аны строганинон хайдах гынабын диэн. Те выход булан төбөтүн быһаан, кутуругун быһаан, те онон манан манипуляциялаан не хайдах гынан батарар этим. Онто кэнники можно там шеф-поваром диэн морозильный ларь диэтэхэ ларь диэн өйдөөбөттөр эмиэ. Ол биһи хайдар маннык биһи анаабытын ларь диэни киһи барыта билиэхтээх буола диэн. Антон билбэттэр оннук диэн. Онтон дьэ ол уже шеф-повар им баар буола, онно уже бааллар буола били рестораннарга. Олору хиргинэн били хайыым булаабыт да. Ки бэйэтэ туспа эмиэ тухтардаах булаа. Оннук ээ. Олор тон нучулар тах менталитет бит уонна олоро хирбит условиябыт оннук булаа бии. Оны оннук дьоннор буллахпыт дии. Аны була наратак холура киһи ити Крымга бара сылдьан көрдөххө холуорах дьон. Киһи тугу да гымматаҕына эмиэ олоруон сөп быһыылаах. Яблоко, виноград тура-тура дьиэххин сөп быһыылаах. Вегетарианецтар. Аскын булуннаҕын дии. Манна танныба, хайаама, оҕон, ипотекан тойун, сүүрүү көтүү. Оннук куматаххына били процесс тохтоото да бүтэ аалаан быһыылаах. Манна вегетарианецтаабак ким буллаҕына? Хайаан да эт сиэххин наада. Элбэх баайлар быһыылааҕа сол быһыгар дьоннор. Бэлим аа. Киһи наоборот киһи хайдах хамнанарыттан иин буолуо. То быһар эмиэ баар холобура били былыргыны тоҕо эти сиэн бараннар дьон били уойбаттар иин диэн вопроска били. Ону көмүлүөк оһоҕо көрөҕүн. Уонна сразу өйдөнөр. Бу оһоҕо оттуоххун наада ол. Ынырык элбэх үлэ. Ол аатын аһаатын баран мас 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 мастыаххын наада, бултуоххун наада, балыктыаххын наада, биолтуоххун толоруоххун наада запастаргын. Ол иһин киһи хамнанар. Антаах ол кырдьык убаһатын сиси диваҥҥа сыттаххына устатынан туоратынан барар бу киһи. Тон хамсана сылдьар буолла. Хамсана сылдьыахха наада. Ону то иҥэмтэлээх ас диэн бар булай холобур. Анукаэн би аспытыттан холобур саха билигин аһыы олорортан тугу аттыҥ этэ иҥэмтэлээх холобур. Дьоҥҥо туһалаах диэххэ дуу. Куртаҕы аһара ту билигин сөптөөх аһааһын диэн оттон учуордахха эмиэ правильное питание диэн ынытык көрөр буолаллар дии. Ата дьон бу коронавирус диэн онно улахан наадыйбаттар да. Коронавирус кэмтэн киһи барыта ыарыһах буолан диэбиккэ били ас дьэ токуйдаабыттар бу аспыт хаачыстыбата диэн. Ас хаачыстыбата буоллаҕына туоҕуттан ол ас ханна төрөөбүтүттэн да туохтан зависимый. Холобура ол уже холобура майонез срогун көрдүбүт боростуойдук эттэххэ. Срок 3 года диэн. Ол аата биһи испитигэр киирдээн ол 3 года сылдьар буллай. Вот да. Олохтоох бэйэбит киэн ылан көрөҕүн срок годности 3 сутки диэн. Ити Три месяца Оннук курдук этэмин. Төһөнөн элбэх консервант бар, соответственно, ол консервант киһиэхэ һэн биир ол же консерва курдук хаалаалар. Ол иһин барыта этэбин билин кыратык киһи ипотекатын тайан бүтэрдэҕинэ киһи дэриэбинэҕэ хаһаайыстыба арыныан наада эбит. Ол сен ол направление диэки көрүөххэ наада эбит. Тоҕо этэргэ биһи оҕолорбут туга аһыыллара, биһи дьоммут туга аһыыллара, бу аймах туга аһаан сиэн олороруттан онтон хайдах дьоннор үүнэн таххаллар диэн. Холуура биһи эмиэ оҕуруокка үүннэрэргэ хайа эрэ уу кутабыт, битэмиин кутабыт, хайыбыт батта. Ол курдук киһи аһар били таблетканан эрэ буолбакка ас нөҥүө битэмиин ыларга үөрэниэн наада буолар. Ол онтукан буллаҕына хаама главный мин санаабар тиийимтиилээх ас диэн натуральнай диэн. Бу айылҕаттан оҥоһуллубут, бу айылҕа аһын аһаан сиэн улааппыт ас биһиэхэ тиийимтиилээх. Улаата холура бу үөһээ дойдуттан саха сиригэр биһитини тыйыс тымныыга олордоллор буоллаҕына аттыбытыгар оннук же продукталар баар оҥороллор була. Оппутун, маспытын үөрэтэн, туохпутун. Холура этэ билигин теплица Саюри диэн баар. Кыһыннары холура эмиэ витамин үүннэрэн таһаарар биһиэхэ. Дьон сөбүлээтэ. Холура бу кэлбит Кытай помидор курдук көрүннээх помидор диэн ааттыыллар. На самом деле иһигэр булаһын көрүнэр курдук. Онто холура сойуурун Тугу тугу буккуйаллар сойуурун киэнэ буллаана витаминин бар холура киһи уну сибиэһэй. Ол иһин холура ити үчүгэй подход диэханыбын. Аны буллаана холура ол уже сойуурубит ол биир оҕурсу помидор эрэ буолбакка холура те же базилик, араас листья салатов, араас амтаннаах оту биэрэр. Ол аата биһи уже рациоммутугар хэптээх витаминнэр в принципе киллэрэр баар. Онуттан түргэнник ас буһарыгар эмиэ бэйэбин эмиэ отторбутун иҥин туһанахпытын наадалаабыт да. Оннук аха. Били үчүгдүк иҥэринэрин курдук этин хаанын бытта этин хаанын иҥэринэрин курдук. Ону холуура ити же холуура холуур от ханнык оттору туһа билер билен лабыктаны ин туһанааччыгын Лабыктаны үөрдэ сылдьыбытым лабыктаны туох диэн хайаабытым. Бастаан киһи доруобуйата туһалаах диэн хайаабытым. Онтон өр баа үчүгэйдик кытта кэпсэтэн баран хорох киһиэхэ били хайаабат диэтэ. Били куһааннык хайыан сөп диэбитэ. Антибиотик антибиотик булла. Онтон токуйдаан баран структуратын эрэ хаалларым диэн. Оргутабын, били тас көрүнэн хаалларабын. Дьэ уонна саахарга тойго угалламмын били формата ягел на самом деле туох баар иһдьаа бар эмин бартын оргутан таһаараа эһэбин. Уонна ас киэргэлигэр ин туох били чипсын кудук туһанабын аска холуура. Мутукча холуура чайга хатырыкытын ыргышойду бассар эбит. Ону буллаҕына ти эбэҥкилэр бакалдын диэн бырааһындаахтар. Онно эмиэ жюрибин. Ону көрүн туох маннык оҥороллор чэй диэн баран үөһэ били туохтарын тутат палааккаларын туттаран баран били үөһээттэн быһаанан кыһыйан ылан баран уругурай. Амсайан көрдүм олох ити ынырык үчүгэйбит диэн. Онтон дьэ билин кэнники Иван чайы кытары ити хатырыгы араас оту маһа диэбит кыртык эбэн биэрэбин. Уонна төчүбаа чэйдэрин оҥорон. Иван чайын эмиэ аһарбахтык истэххинэ эмиэ туох буолаа? Апааһынай буолаа. Апааһынай буолаа. Бартын кыра кыралаанта үчүгэй буолар киһиэхэ. Оннуттан табыахха наада буолла. Табыахха наада ха. Аны наһаа холуура эмиэ ити бултуу худьан таны бултуу барда хобышна буордаан эрэ такааччы. Дано үүтээҥҥэ интидэххэ биле. А биһэ манна лоп приправын Отен тугара амтан көрдөр буорарым буолар ас. Аны э биһи манна приправын тоһомаппыт дииллэр аны. Кайтак буһарбыттар аны били историятын билэбин. Аны били кэлэн баран да буһарам та приправын аҥарын ыйын ылан кутаа иһэллэр эбит. Туох да ас амтана биле хаалбакка барыта барам. Ол аата холор киһи аргыга да кыра-кыралаан ханна эрэ түгэҕэр амтан биэрэр курдук киһи туһаныахтаах приправаны. Били духуолунан аһары духуолунан испит киһи курдук буолбакка били аккуратный оҕустук приправаны туттарга үөрэниэххэ наада. Ону оча ас тупсар. Оттон туох үнэйини туох туттааччыгыны бу биһиэхэ үннэртэн буолаайы. Аа, мутукча Ото эмиэ сезонуттан, оттон мутукча кыһыннары баар. Вот иттим хатырык, отон били туохтара, сэбирдэхтэрэ. А, отунун, отунунан чөбай туора соус оҥороччун. Соустары оҥороҕун, холобура, үчүгэй баа соустан таххаллар кэмпиэт, ону маны барытын оҥорбото. Кыратык саахар эптэҕинэ барыта тупсар. Тугу кислотаты бэтиэр хэп түбэһэр баар. Оны то били соустарын буллаҕына эмиэ хаамый хадаачыта ас аһы минньитэн биэрэр була. Интириэһинэй. Вот онно туризм хайдыан наада буолла дии. Ас олох ыкса хэбэстээх туризм. Оннук. Холобура ити биир Эн туризмы хайыннарар буоллаххына холобур ол кэлбит турист кэлэн бэйэҥ аскын аһатаҥҥын эмиэ киниэхэ өй-санаа, өйдөбүл хаалыахтаах буолар. Биир Данияҕа ресторан бар, хэп. Премьер оҥосто дьон. Нома диэн ресторан, хэп. Ити хас да 5-6 сылы быһа лучший ресторан в мире буола сылдьыбыта. Билин даҕаны тутан Үс-төрт Мишленнаах кини киириэҕиттэн били французскай кухня хоһуйбута. Остуол скатери хоһ. Ити киниттэн хаҕаламмыта. Аутентичный били маннык зданиялар. Грубо эттэххинэ быраҕыллыбыт хотон, ынырык мощный муосталаах, били туох ынырык дорогой уонна били олох бухулдаары турар балаҕан диэбит курдук уонна ынырык мощный стол тардаллар холуура. Ол, ол технологияны киллэрбит, кини буллаҕына сыала-хоруга именно туохтан хаҕалаабыттар. Биһи Туттар аспыт хас эрэ 500 километр маннык, 500 километр маннык, уонна 500 маннык километр маннык. Бу кэрдитер баар буолуохтаах. Аа, дии. Бу квадрат иһигэр. Бу квадрат иһигэр, аха. 500 километр. Аа. Onun биһен саха хэребит почти Россия төт көмүт биирэ болла. Ол да дике бар, бу да дике бар. Икки муоралаахпыт. Пока биир да муорабыт аха ох, креветкабыт суох, туохпут суох, крабпыт суох. Улаата билин олору хайдаргынан добывайдыахпытын наада була. Улаата биһи оме потенциалбыт оме онно хатар була. Биһин амтан эмиэ олоҕатын буолуон сөп була. Оннук ба. Анарааҥыларын була тока этэллэр була. Туме таракааҥҥа бултуһу диэхпит дии дьоннор бу. Маннык үчүгэй балык баарын кэннэ Мясо тюленя Ол аата өссө даҕаны перспектива элбэх, просто үөрэтиэххэ наада уонна үчүгэй экспедициялары оҥорон ити туохтары хайыннарыахха наада. Материальная базатын эмиэ ол балыксыттар эмиэ холура ханна эрэ муораҕа таххар лодкалаах ин наада буолар буолуо. Улахан специалист буотахпын, кынан баран көрдөхпүн мээнэх лодканан киһи таххабата буолуо дии муора. Ол аата специальный лодка, специальный Аллата Владивостоктан специалистары аҕалан хайдах тутарга үөрэтэллэр, туох ловушкалаахтарый, туох ньымалаахтарый, сыалай ол технологияны киллэриэххэ наада. Оччоҕо дьол таҕыстаҕына, аллараа муорабыт аха таҕыстаҕына эмиэ эмиэ Аны муора оттоох эмиэ. Оппут маспыт аллараа үөнэ-көйүүрэ элбэх буолла. Аллараа дойдуттан аха буолнай буолла. Просто билиэххэ наада, үөрэтиэххэ наада буолла. Аны дьэ ол кэлии үчүгэй муора аһын кытары үлэлиир үчүгэй шеф-повардары аҕалан бу үлэлэтэн үчүгэй амтаннары таһааран баран дьэ новая якутская кухня диэн айдааран турдахпытына аан дойдуну биир гына айдаарыахпытын сөп. Оннук ба. Дьэ холобура Мурманскайга эмиэ муоралаахтар. Онтон алараа элэрдэн киэннэр ол икра морского ежа хасса сыдаа этакан сиибит. Үчүгэй баа креветкалаахтар кыракый да буолар амтана дьиикэй киэн атын була. Били мана куоракка холура сии олорбут почти 100% барыта теплица Кытай теплицатын креветката. Ол амтана суох. Эмиэ били хаата баар, көрүнэ баар, амтана суох. Холобура Сахалинтан индики бааллар үчүгэй баар, ол дики били природный. Онтон бу дики манна кэлээччитэ оннук кэлбэт даҕаны. Кыһынта ыарахана буолуо уонна дьон ол амтаҥҥа өссө үөрэтинэ илик. Улаата ханнык соуһунан ону биэрэргэ эмиэ хаҥаттан эмиэ барытын оҥоруоххун наада. Улаата барыта билигин олох саҥа саҕалааһын курдук буолар. Барыта хабыт хаҥалааһын олох хаҥа төрөөбүт оҕо курдук били барытын тутан хабан көрөрүн курдук ол ол стадия сылдьар билигин. Ону барытын дьэ сиэхэ диэтэххэ үтүмэн. Оттон ол иһин арыы хэпкэ хайысханы ылбыт эбиккини. Билигин оҕолору үөртэҕин. Оччо били оҕолорун улаатан истэхтэрин аайы били аска били хайыыр буолар, араарар хайыыр буолар буолахтар этэ. Оннук. Оҕо буллаҕына билигин улаатарыгар уже кини билиэхтээх аһа. Тугу иһиэхтээхпин, тугу хайыыбын. Холобура бу сүрэҕэлдьээн утуктуу сылдьар буоллахпына маны иһиэхпин наада маннык диэн. Холобура анараа хаччы оҥоро дьоннор холобура этэллэр буолуо энергетиктэй истииллэр. Эбэтэр кофе истиилэр. Ханна эрэ Африка, то ханна эрэ кэллибит тугу били ингредиены. Эн ян уна эмиэ бодрай буоллун. Ону киһи тэбитэр энергия ыллахпына астан буолбакка энергетик истэхпинэ ылабын диэн дьон өйүн сүүйээмэһэн олороллор. Холобур билэн киһи туктаата да или кофе, или энергетик диэн. Ити икки вариант. Ас нөҥүө энергия ылабын диэн хайдара киһи ханаан көрбөт. На самом деле биир утрукаттан аспыт нөҥүө энергия ыларыттахпыт. Оннук ба. Ол иһин урукку дьоннорун эмиэ кыахтаах мээнэ ылдьыбаттар булаайы. Ото холобура натуральный маны хүүрэ ынырык насыщенный ынырык үчүгэй бульон истэххинэ холобура эттээх, уҥуохтаах. Иммунитетин да күүрэ. Онно ол энергия хатар була холобура. Ити же бурпаах. Үчүгэй оҥордохторуна. А то билиҥҥи бурпахтарын тохтор ба саахар ыйма ото булаайы. Ону ол сенен баарыгар баһыыба диэххэ наада. Сорох регионнарга вообще умнуллаан олороллор. Аны Россияттан бу кэлэ сылдьыбыта методист Екатерина Шаповалова Ильдра Халаата кэлэ сылдьыбыта. Ону кэлэн баран эттэҕэ дьэ, хаамай үчүгэйин иһи бэйэҕитин төрүт аскытын дьиэҕитигэр буһаран сиир эбиккит диэн. Ол холобура центральный уонна ол өттүтүгэр Россияҕа үксүтэ бары онукаларын умнан баран Бары суши уонна пицца буолан олороллор. Бургер. Бургер. Аны буллаана билин биһи үөрэтэрбит эремэ бары бургер нөҥүө оҥоро сатыыбыт. Торо бургерга майгынныыр буолуохтаах хайдах эрэ ол тема иккэрдитэр көрөбүт. Олох атын токуйдуохханан эбит. Уонна тук ол хайдах токуйданан хайдах таххара эмиэ үлэ була. Аны ол оҥорорун оҥорон онтон дальше хайдах гынан бу оҕолорго тиэрдэбин ол Ол эмиэ ол онтон сыала эмиэ туспа тарҕатары тартахатар эмиэ бу телевидение, радио, реклама ити барыта үлэлээн Мин ити государственный туох болу диэхиним институттар үчүдүлэлиэхтэрин наада. Именно бу били фонд будущих поколений индия кудук тема бассар, потому что ас ас культура им бары типа бииргэ сылдьар туохтар ити. Бииргэ биир хайысха тутан олорор били. А то государственный оннук хух баалаахпытта. Туора питание, институт питания инде курдук хухпутта. Бэтиме бар буолда кынамматын оннук улаханнык бар быһылаах этэ. Кынан баран то ли үлэлээбэттэр, то ли То кинилэр тугу көрөллөр быһалаах в основном? Ас составын Ото кини атын хайысха үлэлииллэр буолуо. Более контрольный хоос үлэлииллэр баалаах. Үлэлииллэрэ буолуо. Баалларын бааллара буолуо. Институт питания диэн Россия бар булаах. Аа, олорун та үлэлэрэ дьэ кэлиэ дьэ билии. Холура эмиэ ылан хороон эмиэ хадаан көрөбүт, холура бу суши хилоробут. Уонна ханаан көрөн биһи Япония кытта наһаа үчүгэй били доҕордуһуу буотах этибит бутта диэбит курдук. Муну киниттэн тугун бу норитин ним бартын атлаһалар хаччыбытын онну кинилэргэ наоборот ыыталар. Онду курдук буон тахарбыт. Ити же бургербыт, Макдональдсбыт, тойбутун барта бир онтон же эн ылаган хаччын аннар Америкаҕа. Онтон холуура бу хаччын ылбыт хаччын биэрбит хаччын төттөрү ханнык эрэ тыа хаһаайыстыбатын хайыннарар туох эрэ оннук темалар үөскээтэхтэринэ били барыта мультипликативный эффект били бар буолуохтаах барыта оннук эргиэн тахта. Дьиҥинэн барыта баар буола бэйэбитигэр. Барыта баар буола. Муус уута, ынырык ыраас уулар бааллар. Хотя остуолбутугар аква, бон аква диэбит курдук холор, пепси кола илери биһибээбит даҕаны дьиҥинэн оҥоруохпутун сөп. Оннуттан биллэн турар, онно үрдээх элбэх үлэ оҥоһуллуон наада эбит. Ынырык элбэх үлэ. Олох били эмиэ хаҥаттан бардын били олох хаҥа буолла. Урукку аны оннук хайдах үлэлээбит система эмиэ суох. Барытын эмиэ ханнара атын омуктар үлэлээбит системаларынан хайдара таһаарар тахха таххара буолуо. Тон өй дьон өй санаата уонна тон эмиэ тугу үлэ менталитеппит арый уларыйан наада буолла. Атах дьон Билигин санаата холобур туох диэн буолла. Тыа хаастыбыт, конечно, өссө күүскэ элбэх бу төбө баар буолуон наада, ол материалбыт баар буолуон наада. Да, да. То уонна эмиэ туох рыборазводка диэн эмиэ хайдыбакка тураллар дии холобура. Балык направлениета. Эмиэ хайнаҕына биирдэ балыкпыт элбии Холобура, Кытайга ин баран көрдөххүнэ, ол били мааны кэпсээбит типилииссэлэр иҥ курдук баар опыт баар буол дьигинэ. Только баар ол тыйыс тымныыга хайдах үлэлиир эмиэ ол систематын эмиэ үөрэтиэх. Хотя холобура Саюри диэн типилииссэлээхпит тэһим биир основной тугу тутан Тыйыс тымныыга роскоттаах ос буолар. Оннук буолуон сөп буолуо. Ону ону эмиэ учет туохха наада. Мин эмиэ таах ыллым даҕаны оннук оҥорботтор диир кыаҕым суох буолла. А так маны форель иитэллэр диэбиттэрэ. Вот форелевой ферма баар диэбиттэрэ. Ол аата форелевой иитиллэр буолан ол аата осетр да иитиэххэ сөбө буолуо. Холобура эти Балык ыытын тарҕатыытын и оннук оҥоруохха сөп буолар. Бэйэбит көрдөрбүтү оҥоруохха бассейн хылы улахан бассейннар арыйбаккын Оннук аҥата соҕубутун даҕаны оннук иитэн хаалаатахпытына холобура. Ынырык үчүгэй продукта холобура. Киһи хайдах баар мундун холобура. Билин мундуга үлэлии сылдьабыт. Бу күһүнү быһа мундулаан баран билин мундуну үөрэтэ сылдьабыт. Үрдээх витаминнаах силэр буттан. Тууһаан, хатаран, араас температура буһаран, инчи буһаран, хайаан. Атаскы үлэлэһэр учунайдар билигин хуохтар баалаахпыт. Бааллар, дьиҥинэн бааллар, аха, бааллар, үлэлииллэр. Ону мен санаабар улахан поддержка надо было диэн. Очо биирдэ күүстээх хамсаныылар баралар ол. Хаатар кыраттан да туор этеһе лаборатория курдук аспыт. Курдук гынан баран онно өссө учуонайдар кыттыһан да. Онтон фокус группа надо була. Үчүгэй. Хантан ас аҕалар дьон инди. Кэрийэ сылдьаннар буланнар. Кэрийэ сылдьан булан. Кинилэртэн Отчуттар, масчыттар. Ол булбуккун ол учуонайга биэрэҕин, учуонайдар лаборатория исследование ыыталлар, анализтыыллар, онтон бассар бассыбат дииллэр. Повардар этэллэр, бачча грамм, бачча граммга таһаардахпына диэн. Онтон эмиэ учуонайдыгы лабораторияны бу киһи ол здоровьетын маны сиэн баран аллергиялыы оҕото диэбит курдук. Оны быһаарыан оҥоруктарынан. Барыта Николайга махталбытын тиэрдэбит. Кэлэн бу ас эйгэтин сырдаппытыгар, онуттан кырдьык бэйэн токкуйдуу сылдьары, уонна бу үлэлии сылдьар хайысхан хайыннын диэххэ буолар. Ол барыбытыгар туһалаах буолуоҕа. Биһиэхэ бу республика олохтоохторугар, онуттан күндү көрөөччүлэргэ биһи этиэхпитин баҕарабыт. Эһи остолгутугар наар ас баар буоллун, ол аскыт оттон доруобуй буоллун, натуральнай буоллун. Онон аныгыскы биэригэ көрсүөххэ диэри.